about 10 minutes from the downtown of Hat Yai. This is Kitbat, after the aftermath of these disastrous floods in Hat Yai. I mean, it's still terrible. I mean, look around. All these people's houses, these businesses, it's ruined. I'm grateful that I can walk now. This area, known as Kitbat Community, was one of the hardest hit areas 6 days ago, with floodwaters levels at least 3 meter high. There are only some alleys that are still flooded. Before the floods, this area was known as one of the nightlife attractions, which are full of bars, restaurants, hotels, and motels. Now, they are all damaged and destroyed, barely left anything in good conditions. กี่วันครับ Wanni Titso just arrived this morning to see her grandmother after many streets and receptions were cut off for 6 days. Wanni's house was flooded about 4 kilometers away from her granny's. She and her husband also were stranded, but not as severe as in Kitbat. พี่เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ แล้วยายเป็นไงบ้างคะตอนนี้ สบายดีสงสารเพราะพี่เพิ่งเข้ามาวันนี้วันแรก พี่อยู่ข้างนอกเหมือนกัน พี่อยู่ข้างนอกพี่อยู่พกเมาก็ติดอยู่6 วันเหมือนกันคนหลักอะ6 วันก็ไม่มีอะไรกินเหมือนกันแต่ว่าชาวบ้านก็ช่วยกันอันนี้สงสารยายอยู่คนเดียวเวลาลมขนาดพี่อยู่2 คนพี่ยังหนาวถึงหัวใจเลย สวยไหนหนักสุดนะคะ Meanwhile, Ekachai is one of those affected. He shared that the flood water came extremely fast, and that's what left his family stranded and cut off from the outside world. คือมันมาแบบไม่ได้ตั้งตัวเลยแบบเราเบรกคือมาเซ็ตพอดีประมาณวันเสาร์แล้วก็วันเช้าวันอาทิตย์นั้นหลดจนเลือดเขี้ยมถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเขี้ยมหัวเขาแล้วก็ขึ้นของวันจันทร์มานักเลยพี่เนี่ยนี่หลังคานี่คือมิดหมดเลยครับหลังคาที่เราเห็นนี่คือลานจอดรถนี่เป็นลานกว้างนี่คือเห็นเป็นเหมือนทะเลหมดเลยครับพูดได้เต็มปากคือเพิ่งมาเมื่อวานครับเพิ่งมาเมื่อวานตอนเช้ามาก็เรือกู้ชีพไปจนมาก็ไม่ถั่วถึงครับบอกได้ตรงๆเลยว่าไม่ถั่วถึง So now I'm at the Kitbat area, which is one of the most hardest hit in Hat Yai. So as you can see, now the helicopter is landing for all of the needs, all of the necessities. And this is the light up for affected people. Now, many rescue teams and volunteers are trying to reach out as many areas as they can to provide supplies and needs. This is just one area in Hat Yai being submerged for 6 days straight. When thousands of people were affected, natural disasters such as these disastrous floods are unpredictable and uncontrollable, but the plans for the city's cleaning, recovery, and remedies is the real tests and tasks for the government. Warisala Sehan reporting for Thai PBS World.